Με το πόρσο. Ναι, ναι. Усе то било плюс бан проблемо. Нисо хотел не ехат никако. Я сам им говорил 22 дан. Нимам нобених информаций за нас, за вас. На ото иначе у моей главе найдал. Сам нардил после пиздарио. Могоче у свету кто то упорабла. Така че нисам ведо кай се догая. У кръкшне, въл нормално на мене, ко крви заебал, после цел свет кръбошу търкат на оса врата, кър е мое življение. Я се морам борит, я снимам друге. Не знам, могу търкат по усах врати. И съм им рекол, че работа е отнехал. Плачите ми то, кар сте ме страшил 60 дни усак дан. Така те по 22 дни, се нема везе. Кар сте ме страшил 22 дни усак дан. Приправлял ми да бом умърл и живел съм у тем страху и не вен кашел се. Можгане сте ми изперал, па чувства, обчутка разтеговал, изперал. Да би знорил и не вен кашел се, вършевалско-полицийски тактике. Ходил ми окрок байте с вечер, страшил. Јас од тега од деху не бом. Неке мора обстават психоанализа главе неки. Че те лох они гледаја у глава, те лох гледа туду доказан на мен, че придеш до ке. Бо бож да усе да нехате. Не, нисо нехал. Нити еден дан, нити с ден не нехаја. Скоз делаја, скоз до конца делаја. Не од нехаја. Ево, послал сам папери у Штрасбург. Мој пример се води по штивилко 13488/19. Шезберне од нехаја се прав. Толку се препричани целово Штрасбуру. Плюс да сум и пошто узел да е стала неке 19-20 дни кај би могла биде у Штрасбуру, кога да сам 100% да се излочал мој пример, кај дозде се ми усе ше завлачевал. С Босанске поште сам послал 14 февруарја ке е пршло толе живеш Егиди ке е пршло па 7-3 2019 се право 20 дни је ходила моја пошта во Штрасбург припорочена кај могла бит на следен дан па најкасне час 2 дита се право да се излучил пример толе е фертик само изклоп.